Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih don tonnak caan caan ṭha a kan pek i kei zong kai lawm ngai. Hi a voi hnihnak kum hnih chung a voi hnihnak si i voi ah bia zong kan hal pah ngai hna lai. Le voi ah tuzan thok in hin kan pastor pa zong ka chimh cang i ti rian kan fial lengmang hna lai. Hi zei si zong le Pathian caah nan ti khawh tawk tein nan sining te kha nan ka chimh lengmang ve lai. Le cuti tein cun caan kan la lai timi kha ka van in sawm duh hna. Pastor pa le hruaitu nan dihlak cungah Khrihfabu cungah kai lawm taktak ti zong ka van chim ka duh. Nikum ah kan chat chairman Ṭhing nih kan ti lai cu deposit a tuahmi kha Pathian nih a theih tak ko rua tiah ka ruat le a vei ah zei si zong le khakha sunglawi tukmi a si i dawtnak a si ti zong kha van chim ta ka duhmi si. Zei si zong le Pathian ta si. Pathian nih caan ṭha kan pek chung vialte amah min thangṭhatnak caah kan hmang ko hna lai. Kei zong kai lawm tuk timi te kha hramthok ah van chim ka duhmi si. Bible ca ka van rel ta lai i cu khawh cun kan kal colh ko lai. Tuzan ah ruahṭi awk ka duhmi cu Filipi a ngan pahnih a hme pakhat te kha si. Filipi a ngan pahnih a hme pakhat. Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna aan ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian, tuzan zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i na dawtnak na velngeihnak in hi na dawtmi Khrihfabu he kei na salpa zong na thawngṭha i hrawm dingin kan thok ṭhan cang. Kan Pathian na bia le na thawngṭha hna hi a nungmi Thiang Thlarau nangmah nih na kan chimh, na kan cawnpiak i na kan fianter lawng lawng ah hin sullam a neih lai caah tuzan zong hi maw kan Pathian Jesuh Khrih chung i kan nunnak ah ṭhawnnak kan nei taktak maw? Zei bantuk dah thlarau he hawikomhnak kan neih timi kong ruahṭi kan i timh tikah nangmah lila a chimtu a phuangtu hong si law kan karlak ah bia a pehtlaihtertu nang hong si law kan thinlung cio a kan fiantertu hong si law nangmah min sunparnak a langhnak caah si hram ko seh law na fanu na fapa hna theitu ngaitu hna le chimtu hna kan dihlak caah hin thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na kan pekpiak lai ti zong kan zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tutan hi tuzan zong sermon pah bantuk, cawnpiak pah bantuk kha kan cawh pah lai ka ti i takhaten khan caan hman kan i tim. A tlangtar phun in ka ruahmi cu Jesuh Khrih chung i kan nunnak hi zei cio dah a lawh timi kha si. Le nikum ah nikum ka rat lio le tukum kum khat chung si kaw kum khat ah hin thlarau lei ah ka ṭhang deuh ko timi nai hngalhmi kha a biapi tuk. Thlarau lei ah ka der hlah maw ti si loin thlarau lei ah ka ṭhang deuh ko tiah nai hngalhmi kha a rak biapi tuk. Cu hngalhnak ding ah cun Pathian nih hin kum khat chung zong a kan nunternak hi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan nunter channak hi amah lei ah amah Fapa Jesuh Khrih lo chin lengmang hna seh ti kha a kan duh caah a si. Nikum le tukum chungah Jesuh na lawhnak zeidah a si? Thlarau lei ah zeidah na ṭhannak a si? Khrihfa nun kan ti lengmang tikah hin kan thih hlan lo cu Khrihfa nun hau. Kan va thih te tik si le zungzal in amah sinah kan um te lai. Sihmanhsehlaw kan thih hlan lo kha kannih zumtu hna cu Amah he ai pehtlai dingmi, amah he a ṭhu dir dingmi, amah he a cawl a cang ṭi dingmi, zeizong te kha amah he a tuah ṭi dingmi kan si kha kan i fian hrimhrim a hau. Cucaah cun ka van in hal tuah hna lai. Nikum, nikum le tukum, kum khat si kaw, kum khat chungah hin thlarau lei ah ka ṭhang ko timi paoh nan orhlei kut thlir tuah u. Ah, pakhat lawng maw? Hmm. Kha a thlir lomi kha te zei ruangah dah nan thlir lo? Kan ṭhang lo tiah maw nan ruah? Kanmah bon kan si ko ti. Umri kanmah bon kan si ko nan timi kha zeidah a sullam? Nikum nakin khan tukum ah kum khat chungah thla na cam deuh si lo mei? Thla na cam deuh maw? Thla ka cam deuh ko timi nan kut thlir to. Ka aho man kan hmu lo cu ka chim lai lo mu. Aho man kan hmu lo. Thla ka cam deuh ko timi nan kut thlir to. Eh kha pahnih pathum pali. Ah zat ca ka chim ti ai lo mu. Sorry si. Kha Bible ka rel deuh ko timi nan kut thlir to. Kum khat chung Bible ka rel deuh ko timi. Eh kan i lawm. Cun Pathian min in Pathian min in ka nung deuh ko a timi nan kut thlir tuah u. Nikum nakin tukum ah Pathian min in ka nung deuh ko timi kha kan i lawm. Nan ṭhang cuahmah u le nau hna, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ṭhang rua lo tiah nan ruah le nan ṭhang cuahmah. Cucu Bawipa nih a kan duhpiak pengmi si. Nikum le tukum cu a hlat tukmi a lo nain thlarau ram ah cun a hlat lo cu. Kan nunnak ah hin nifa tein a ra i nifa tein ai thok i nifate zong ah khan suimilam 24 ai thok i kanmah vulei tuak ning in cun mu suimilam 24 zong kha minute cu zat in ai thok i second cu zat in ai thok i second pakhat tein khan a rak i thok lengmang mi kha atu kum khat kan ti lengmang mi khi minute second pakhat te a rak i thokmi kha si. Lekha ca khan hika hin khamnak, zumhnak, Khrihfa nun ka ti i khamnak kong ah cun nan fiang dih. Jesuh a zum lomi cu nan um lai lo tiah ka zumh. Kha Jesuh kan zumhnak kha Khrihfa nun nih a zulh hrimhrim a hau. Amen. Van ka zul ta u. Jesuh Khrih kan zumhnak kha Khrihfa nun nih a zulh hrimhrim a hau. Cu zumh zulh khawhnak ahcun zumhnak kan herh. Amen. Bawipa nih kan fianter ko seh. Khrihfa nun kan ti lengmang mi khi na zumhnak i kar kan hlan kha si. Nifate na thawh le cangka in, Oh Bawipa, nihin hi nangmah ni a si. Salmzal 18 ahcun zei ti? Nihin hi Bawipa ni a si ti. Bawipa nih a kan pekmi, Bawipa nih thluachuah a kan pekmi, Bawipa nih a sermi ni a si ti. Hallelujah. Cacun nihin zong hi Bawipa nih a sermi ni a si i cu ni cu Bawipa he kan hman tikah khan sullam a nei. Amah nih a sermi lawng te si ko nain vawlei cungah hin ruah zong amah ruah kha a surter ko i ni zong kha amah ni kha a tlanter ko i a zum lotu hna sin zong a tlanter i a zumtu hna sin zong a tlanter nain a zumtu hna cu zeidah ṭuanvo kan neih chin tiah cun Bawipa nihin i ni na tlantermi hi keimah caah a si nangmah kut ne a si caah hin kai lawm tuk tiah chim kha a kan fialmi a kan duhpiakmi si. Ruah a sur tikah khan aw Bawipa ruah na kan surter le kai lawm lawkih mi hna khi va zoh hna hmanh u nan inn pawng i Pathian thei lomi hna khi va zoh hna hmanh u zeihmanh an ril lai lo cu ruah fah ning cu an ti lai cu ruah cu an ti lai le a pamh hmanh an pamh men lai sihmanhsehlaw kan nih cu zeidah si lai aw Bawipa na ruah zong a caan hmaan te na kan pek caah kan i lawm tiah zumtu hna cu chim kho hna seh kan ti. Amen. Zumtu hna cu ni a linh zong ah khin vuivai lo tein Bawipa ni si ti chim hna seh law ruah sur zong ah hin Bawipa ruah a si ti chim kho hna seh law kan dam zong ah hin Bawipa nih damnak a kan pek tiah chim kho hna seh law kan rian a tluan zong ah hin Bawipa kan rian na tluanter caah hin kan i lawm tuk kan motor na ṭhatter caah hin kan i lawm tuk kan inn kan lo na ṭhatter caah hin kan i lawm tuk sianginn na ka kaiter khawh caah hin kai lawm tuk tiah ti peng hna seh ti. Hallelujah. Cuti te i kan tuah lengmang tikah khan Bawipa ai lawm chin lengmang i kan nunnak kha a ser chin lengmang. Hi na nunnak ka nunnak hi dakaw Bawipa nih hin zuar a duh cu. Hmm. Tuchun ah silole tu zarh ah grocery ah a kalmi nan um lai. Grocery ah khin, grocery dawr ah khin a thu a manmi an zuarmi nan hmu bal hna maw? Zeidah an zuar? A ṭhami te an zuar. Ṭhami te si lo mei? A ṭha lomi cu an zuar lo si lo mei? A ṭha lomi zuar hna seh zeitindah si lai? Pakhatnak ah tazacuai in tong lai si lo mei? American ram i vawlei cungah tazacuai tam cem si cu hihi an ram ṭha ngai kan ti nain aw tazacuai an mak taktak khuaruahhar. Kan nih Laimi nak taza kan i cuai tuk lo cu si lo mei? American he ka tahchunh tawn ah hin American tazacuai tam ning hi khuaruahhar si cu. Bia ka khat te na chim sual zong le taza in cuai khawh cu. Le sullam cu zeidah si ti ahcun taza an cuai hna lai. Cu an complain lai. Cun ahohmanh nih an caw lai maw? Caw hlah, caw lai lo. Cucaah cun an sung lai. Caah cun a thu manmi kha an zuar lonak cu. A cawmi zong nih kanmah pawl zong nih kan va kal tikah khin zeidah si? Kan duhmi te kha kan va cawk cu te, si lo mei? Kan pa le pawl dawr kalmi nan um maw kha bantuk cawmi? Nu le pawl nih an ṭialmi lawng khi nan nih cun nan cawk ko si lo mei? Nu le pa thluak ai dan ning kan chimh pah te hna lai mu. Nu thluak cu hika hi a khat dih cu class a tam room a tam taktak mi khi si. Pa thluak cu pahnih thum lawng khi kan room si le. Kan nu le nih cite va caw te cun cite lawng kha kan cawk le kan kir ko caw. A dang kan ruat ti lo. Kan nu le cu cite ka caw lai ti le tor le cheng cawk dih le cite ka caw lai tiah nan zulh hna tikah khin kan theih ding cu khat khi vai ken peng ding si pa pawl nih cun mu cite lawng a caw lai lo ti kha kan fian hau cu kan nu le tel cu nangmah lawng na si tu ahcun na cawk hrimhrim lai kha lawng kha na cawk lai le a dang na ruat ti lo na kir ko lai ca fiang a sullam cu kha dawr kan kal tikah kha cu ka van pial ta mi mu kan peh ṭhan te lai. Dawr ah thil ṭha kan cawk. Thil ṭha an zuar. Ei awk si cun ei awk ṭha an zuar. Hruk awk ṭha si cun hruk awk ṭha an zuar. Thil puan chiami an zuar lo. Ei awk chiami an zuar lo. A cawtu zong nih kha a ṭhami kha kan duhmi te kan vai thim le an cawk. Cucu ka ruat tawn Bawipa nih hin a fale hi ahodah zuar awk a um hnga ti hi a kan zoh peng rua tiah ka ruat. Voi tampi cu ai harh tuk. Zeicah zuar awk tlak hi kan tlawm tuk cu. Si ka lo mei. Nan Khrihfabu hi zoh hna man zuar awk tlak an tlawm ngai lai. Khrihfabu cio zong kan Khrihfabu zong ka zoh le zuar awk tlak an tlawm ngai te. Keimah le keimah zong kai zoh ah hin zuar awk tlak ka si lo ning hi kai thei cu. Kha bantuk ti Bawipa nih hin vulei ceunak nan si vulei cite nan si ti tikah khin zuar awk ah dawh si cu. Midang ceuh kho dingah midang alnak pe kho dingah dakaw a kan timh nain kan tlon kan len ahcun lawkih mi he kan i khat cu si lo mei biakinn chungah hin cun vei ah kan i dang deuh hmete asinain Monday to Saturday ahcun kan i dang lo ngai warehouse zongah kan i dang lo lawkih mi he kan i dang lo sianginn kainak zongah kan i dang tuk lo kan thinlung put hrimhrim khi kan i dang lo Kan nu le kha interview kan tuah te hna lai thaizing ah. Zarkhat chung zei bia thlen ai ruah timi kong si lai. Rak i ruat te u. Zei kong set thlen a chim. Kan hnu Monday in khan atu Saturday tiang Saturday zan ah si te lai mu. Tuten kan chimh cia hna nu le pawl. Zarhkhat chung zei bia thla na chim? Zei bia thla nai ruah? Hmm. Telephone zong nai chawn lai si ko, nan pa he zong, nan nu he zong, na fale he zong bia nan i ruah lai si ko. Nu le pawl zei bia ko thla nan i ruah. Jesuh kong hna ai tel ma tel lo. Oh thlarau lei kong hna ai tel maw asiloah vulei pumpuluk pi kong vulei thi kong cu dah vulei thilri kong peng cu dah ai tel. Kha dirhmun te kha pa le zong kan si ṭhiamṭhiam. Zarhkhat chung kan biaruahnak khi zoh hmanh u. Lok ṭial khi siseh law si lo mei. Oh, tuchun ah hi hi bia ka chim hi bia ka chim ti khi i ṭial khawh seh law, silo record i tuah khawh seh law cu zeidah kan chim le zeidah kan ruah timi khi a lang. Kan ruahmi hi dawh tam deuh cu kan chim ko cu. Kan thinlung i a ummi hi dawh thatho deuh in kan chim ko cu. Thatho lo deuh i kan chimmi hmanh khi kan thinlung a um tuk lomi cu thatho lo deuh si le kan ruah lomi cu a chim zong kan chim lo cu. Zarkhat chung zong Jesuh kong na chim lo ahcun Jesuh kong kha na ruat tuk lo tinak si ko. Kan fale kong, nu le pa dirhmun in kan fale kong kha nifa te kan ruah tikah zei ruangah dah kan ruah hna? Kan dawt hna caah a si cu. Fale cu kan dawt hna caah khan nifate kan ruah hna cu. 24 hour kan ruah hna lo hmanh ah zeital zeital cun kan ruah hna cu. Cu bantuk tein Jesuh Khrih fa hna nih cun Khrih i a fale hna a hnuzul hna nih cun Jesuh Khrih minung hna nih cun amah kong kan ruah hi a biapi tuk. Amah min in kan nun hi a biapi tuk. Amen. Zarhchiar te kan theih lengmang mi si ko hi. Hla zong ah kan sak lengmang mi si ko nain a nun ah hin dawh kan i harh tuk. A nun hi dawh kan i harh tuk cu u le nau hna. Cucaah cun Paul nih Filipi mi hna challenge tuah phun in a halmi hna cu Khrih, Khrih chung i nan nunnak nih khan ṭhawnnak an pe hna maw ti. Khrih chung i nan nunnak nih khan ṭhawnnak an pe hna maw ti cu. Tuzaan in kan bia i hal kan duh ve mi hna cu Bethel Senthang chat te Khrih chung i nan nunnak nih ṭhawnnak an pe hna maw? A Khrihfabu pi kan ti tikah khin Laimi cu i rinh kan hmang le si lo mei. Keimah a ka ti tal lo cu keimah theng a ka ti lo cu te tiin khin i chep phen phun eh, ve ve hnulei ah phet chem phun in kan um. A si lo. A Khrihfabu kan ti le cangka a Khrihfabu ai telmi pakhat cio kha kan i tel dih. Ngakchia bik in upa bik member a simi paohpaoh kha kan i tel dih. Khrih chung i nan nunnak nih an ṭhawnter hna maw a ti. Amen. Pahnihnak ah a dawtnak nih ti cu. Pathumnak ah a thlarau he hawikomhnak nan nei maw ti. A zultu hna a chimhmi hna zeidah a si kha? Sa hi ka van hman tuah lai. Eh, te ka phih lai mu. A zultu hna a zultu hna a kaltak hna lai ah khan Bawipa nih a timi cu nan thinphang hlah u ti. Nan thinphang hlah u. Zeicahtiah cun bawmtu ka rak thlah lai ti. Hallelujah. Bawmtu ka rak thlah lai ti. Keimah ka um peng ahcun bawmtu hi a ra kho lai lo ti fawn. Keimah ka kal lawng ah hin nan ca a ṭha deuh zeicahtiah cun keimah ka kal lawng ah hin bawmtu ka rak thlah khawh lai i cu bawmtu nih cun a zungzal in an umpi hna lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kumkhat chung na nunnak ah khan kumkhat chung na nunnak ah na philh sual hlah maw ti ka ruahmi cu bawmtu na neih kha si. Bawmtu na neih tikah bawmtu a ngeitu nu, bawmtu a ngeitu pa na si kha na philh sual ahcun thlarau lei i na ṭhan ning kha a der ngai ngai ko lai. Thlarau lei i na ṭhan ning kha a der lai. Jesuh Khrih hnuzul na si kha a der ngai lai. Mi nih an in hmu kho lai lo. Mi hmuhnak kha biapi ti si lo nain automatic a si. Jesuh Khrih hnu na zulhnak nifate in Thiang Thlarau bawmhnak i na kal tikah automatic in midang nih an in hmuh. Ah, anih nu hi, anih pa hi, ah, anih cu Pathian lei ah a ṭang hrimhrim ko, Pathian a daw hrimhrim ko, Pathian lei ai pe hrimhrim ko tiah an in timi, an kan timi kha a biapi tukmi si. Khakha a result si maw? A si lo. Cunglei na pa ai lawmh caah khan kha bantuk i nun a thiammi cu dawr ah an zuar hna lai. Vulei dawr ah World State hi vuleipi state cungah an chiah hna lai. Zumlotu hna caah tahchunhnak zohchunh awk tlak ah an chiah hna lai. Khakha a muru ai timhmi. Zeicah? Kolos a ngan pathum hme pahra cun hi mithar hi a sertu pa a lawh chin lengmang nak dingah nifate in ser thar a si e ti. Nifate in thar chuah a si e ti. Ai thar chuahmi, ai thar chuahmi nu, ai thar chuahmi pa kan si kha a rak biapi tuk. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun Bawipa lei ah nifate kar kan hlannak ah Jesuh Khrih chung i ṭhawnnak kan neihnak ah a dawtnak nih nan hna an ngamter hna maw? Hnangamnak dawtnak taktak nih a kan ngamter khawhnak dingah Thiang Thlarau bawmtu kan herhnak si. Amen. Thiang Thlarau bawmtu kan herhnak. Tuzing ah tuchun ah thlalang ai bihmi nan kut thlir tu thlalang. Nikum ah thlalang kong ka chim si lo mei? Chim maw? Hmm. Thlalang nan i bih ah khan zeital ve ah nan lung a um lo maw kha hnu kha? Zeital nan chim ti lo maw? Jasmine nu seh, Jasmine nu van chim tuah. Thlalang cu kum khat chungah cun vei zet dah nai bih hnga? Tam ngai lai si ko. Zei zeidah na hmu thlalang ah khan? Nangmah bak nai hmu. Kha pin ah zeidah nan hmuh chih lai ka ti kha? A hlan tuk cang ti. Hlan tuk cang ni kum bia hna cu na chuah ṭhan. Si lo mei? Thlalang hi ka chim lengmang. Thlalang hmai hi kan revival tlunnak kan hman lai. Amen. Thlalang hmai hi na revival tlunnak ah va hmang. An hlawkpi tuk lai. An bawmh tuk lai. Zeicah? Kei zong ka tuah pah lengmang caah khan ka theih. Thlalang hmai hi ka revival tlunnak a si ti khi ka theih. Amen. Thlalang hmai hna i Jesuh kong ka chim ta hi Bawipa ai lawm ti khi ka theih. Thlalang hmai ah Jesuh thisen man ka si ti hi ka chim ta hna khi Bawipa ai lawm tuk. Thlalang hmai ah Thiang Thlarau umpi mi nu, umpi mi pa tiah na timi ka timi khi Bawipa ai lawm taktak si. Hallelujah. Zeicah tiah cun thlalang lawng khi dawh kanmah kan i hmuhnak si cu. Tuak setset hmanh u nangmah le nangmah nai hmuhnak hi thlalang lawng bak si cu. Thlalang pinah nan i hmuhnak um ti hme maw? Midang hmuh awk lawng ah dawh cei tein kan i ṭamh ko cu si lo mei? Oh. Atu cu si ti lai lo. Kan thlalang hmai khi kan i ṭamh lai i midang hmuh awk zong ah cun i ṭamh cu hau pah ve le si lo mei? Cucaah cun i ṭamh ko u si. Asinain zeidah kan chap lai? Nangmah le nangmah revival na tlunnak hmun ah na chiah lai. Amen. Nan philh sual lai tu zan na lawi bak in khan na thlalang ah khan ka thlalang hi revival tlunnak hmun ah ka hman cang lai timi te kha na va ṭial lai. Amen. Cucu daw a mak tukmi cu si cu. Khrihfa nun kan timi cu khakha si. Khrihfa nun kan timi cu tihi fellowship kan tuah i hika hmun i kan i pung kan i khawmh i kan tuahmi hi zakhat ah pahra hrawnglang a si. A tangmi 90 cu nangmah nun, nangmah lawng na nunnak, nangmah na rianṭuannak, nangmah na siangkainak, nangmah na he nai pehtlaihnak na area i na va nunmi kha si cu. Kha nunnak ah khan dawhaw nanmah lawng cun nan nung kho lai lo a ti caah khan Thiang Thlarau bawmtu kan pek cu. Amen. Thiang Thlarau bawmtu a kan pek. Zeiruang ah dah hi hi kan chim ṭhan lengmang ti ahcun hi a hrampi hi kan philh lengmang caah hin kan nun khawh tawn lonak si. Jesuh Khrih na zumh le cangka in na co chihmi cu Thiang Thlarau si. Galati ngan pali hme paruk in pasarih an rel ahcun Pathian fa nan hong si ah khan Pathian nih a thlarau cu a fapa thlarau cu nan chungah hun khum hi cu thlarau nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh ee ti. Roma ngan pariat a hme hlei ruk kan rel si ahcun cuti ka pa ka pa ti kan au ahcun ti a thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah an i fon ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau nih an cawnpiak hmasatmi cu Pathian auhdan, Pathian auhdan kha si. Pathian auhdan kha a kan cawnpiak hmasat i ka pa, ka pa nan ti lai ti. Zapi hmai i thla kan cam ahcun a poi lo. Bawipa kan ti zongah kan Pathian, kan Bawipa kan Pathian kan ti zongah vancung kan pa kan ti zongah poi lo. Sinain nangmah lawng i thla na cam ahcun ka pa na ti bak ding ka ti bak ding kha a biapi tuk. Pa le fa bia nan i ruah bal si ko. Pa le fa bia nan i ruah bal. Zeitluk in dah naihniam in nan i ruah? Zeitluk in dah intimacy nan neih si lo mei? Naih tein i seng lengmang nan ruah. Si ko lo maw Jasmine? Na, na pa he bia nan ruah tikah a lang hlat in na ruah hme maw? A pawng te hna na va ṭhu si lo mei? A khuk hna na va tlaih si lo mei? No. Na nu he bia nan ruah ah lam hlat pin sim he maw si lo? Naih tein ṭihnak um maw? Um lo. Ngamhnak, dawtnak, i ngamhnak he bia kan i ruah. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi cu a zumtu hna kha kha dawh si cu. Hallelujah. Pathian kha dawkaw van le vawlei sertu Pathian a bia ka khat bakin nika zong thlapa zong um seh ti a um cuahmah mi Pathian kha dawkaw khuaruahhar Pathian kha dawkaw nangmah le keimah ka pa tiah nan ti lai kan ti cu. Matthai, Mark, Luke, Johan zoh hmanh Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi khi vancung nan pa nih cu vancung nan pa cu vancung nan pa cu vancung nan pa cu a kan ti lo. Vancung nan pa khi maw philh lai ci nan pa do si cu vancung nan Bawipa vancung nan Pathian ti a kan ti lo cu vancung nan pa cu mi zaangfah thiam vancung nan pa cu mi ngaihthiam khotu si vancung nan pa cu lam hmuhsak khotu si vancung nan pa cu zeizong te an tuahpiak khotu hna dakaw si cu tiah a kan ti lengmang mi khi aho ca hmanh si lo nangmah le keimah ca si. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Kha nunnak te kha pei Khrihfa nun kan timi cu si cu. Thlarau lei nai na ṭhan nan i vel hle caah si ka theih pah ko si lo mei vel hle kan mang le kan nih generation hi cu si mu kan fale pawl cu cu vel hle an thei ti lo va capo hna lo an i zumh dih lai kan nih nu le pa cu kan i capo zong ah khin kan i zumh set lo cu si lo mei vel hle generation kan si le sinain kan fale cu hlen khi an thei ti lo. Cucaah cun an i zumh dih. Kha ca khan annih cu a sining te kha an ngakchiat te biaruah a herhnak kha si. Thlarau lei kan ṭhannak kha kanmah tein kan i theih. Amen. Thlarau lei kan ṭhannak kan i theihnak cu Thiang Thlarau kha dakaw a nungmi Thiang Thlarau si cu. Thumkomh Pathian i Pathian pakhat a si. Thiang Thlarau na chung i na nunnak i an mawngtu a si cu pakhat khat cu na theih hrimhrim lai. Kan theih hrimhrim lai. Laksawng a kan pekmi tampi um, talent a kan pekmi tampi um, pahrang a kan pekmi tampi um. Khakha kan theih hrimhrim kha a biapi tuk. Cahcun thlarau lei ah Jesuh Khrih chung nan nunnak nih ṭhawnnak an pe hna maw tiah a ti tikah hin zeidah a sullam? Kha thlarau lei na ṭhannak te kha a timi si. Cu thlarau lei na ṭhannak te nih cun zeidah an tuahpi? Tahchunhnak Galati ngan panga a hme 22 23 zeidah kan hmuh? Thiang Thlarau na nun i rian a ṭuan tikah a theipar a um mai kha kan hmuh. Kha a theipar kha pakua si. Kha pakua kha hmunkha te an ṭhang tawn. Kum khat chung na nunnak kha zoh tik hmah zoh tikah kha thlarau theitlai kha a ṭhang lei maw an si asiloah a philh na na philh atu tiang zong a baihat tal kan i baihat khawh lo maw? Tuzan cu kan chimter hna lo. Rak i ciah chung u thaizan hrawng kan chim te lai. Crusade kan tuah tikah hin Satan hi mihrokhrawl si ve le kan pawng te han um ve cu lamai nan pa kik hrawng hra khin ai hel lai tu ah hin ti nan um sawh kan um sawh ah hin cun a zei poi ve lo cu Cucaah um ko hna seh, aa laimi tham cu duh paoh in um ko hna seh. Cunglei an pa an ruah huaha lo poah ahcun a poi lo ti cu. Duh tawk i kan i nuamh zong ah khin Pathian min a si huaha lo ahcun a zei poi lo cu. Sinain tuzaan bantuk crusade program cu Pathian min bak a si tikah hin atu parking hrawng khan ai hel ko la. Pathian bia nan theih lo thlarau theitlai hna na baihat lo ahcun a merh zuam ko lai anih cu anih chuak lai. Cacun nikum zong ka chim kha nolh ṭhan ning. Pathian bia ahcun thangpi in nan chim lai i zeidah din tein nan tuah lai ti kha nan i sik tikah cun din tein i sik ding sik sual i sik sual hmanh le si lo mei ti hi aw aan nei lo bakin sik khawh kha i zuam ding. Tu cu lettalam in voi tampi cu kan um cu si lo mei. Kan i sik ah khin thang em em kan i si le Pathian bia cun amen ti hmanh kha amen kan van ti le kan pawngkam hna kha kan van zoh ṭulṭal hna le ningzak ṭeṭaw hna in kan um le a si lo. Pathian min ah cun amen kan ti i thangpi kan tuah ve i Pathian min ah cun Pathian Thiang Thlarau nih a ka pekmi theitlai cu hi dawtnak hi pei si cu, hi toidornak hi pei si cu, hi mah le mah i sum khawhnak hi pei si cu, i tei khawhnak hi pei si cu, hi zaangfahnak, lungsaunak, thinfualnak hi pei Pathian Thlarau nih a ka pekmi si cu tiah ralṭha tein kan chim lawng si loin kan nunpi kha rak biapi tukmi si. Cucaah cun Khrihfa nun kan timi hi sullam a nei tuk ti kha van chim ka duh i hika hin khika ka hmeh lai te ka ma eh khite khi zoh hmanh a si. True repentance timi i ngaichihnak, ngaihchihnak, ngaihchihnak, sual ngaihchihnak tak he Jesuh kan zumh ahcun ti zu ṭhan bak kha tuah hau ee ti. Sullam cu Pathian na zumh, Jesuh na zumh hlan ahcun hi le na kal le hika na phat ah hin na van zumh le cule cangka cun hi ka lei kha na nun zia hlun kha zul ti loin na kir ṭhan i nun tharnak kan zulh kha kha bantuk tein zu ṭhan kan tuah kha a biapi tuk. Bawi Jesuh Khrih zong nih Mark pakhat kan zoh si ahcun vancung pennak cu a nai tuk cang. Vancung pennak cu nan lak ah hin a cawlcang cang. Ca cun i ngaichih u law ti. I ngaichih u law nan sualnak kha i ngaichih u law ti. Na zumh lio ah na sualnak na rak i chirmi kha kha nun te kha a van in theihter duhmi ka van in theihter duhmi si. Kha kan theihmi kha kan zumhmi nih nun Khrihfa nun a van thoknak cu khi zu ṭhan khi si. A sullam cu kan chim ṭhan a si ahcun hika han na kal le thil ṭhalo khan na tuah lengmang le Jesuh kan zumh ko Bawipa kan cohlan ko tiah kan ti le thil ṭhalo tuah kha kan peh peng le thil ṭhalo tuah kha ngol si loin kan peh pengmi kha lihchim kha ngol si loin kan peh pengmi kha ṭhatlonak tuah kha ngol si loin kan peh pengmi kha khakha ṭih a nung tukmi Jesuh ka zumh ko cu a Khrihfa ka si ko cu ti men kha si lo Jesuh na zumh taktak ahcun kha thil ṭhalo kha na kir tak hrimhrim lai i thil ṭha na kal lai ti kha a kan cawnpiak mi si. Korin kuat nih a ngan panga hme hlei sarih ah fiang tuk in a chim hoi. Mi zeihmanh i Khrih chung i a um ahcun mithar a si. Zeidah a pe rih? Nunning hlun kha a lo i nunning thar ai thok cang e. Hallelujah. Nunning hlun hi ka hi na nunnak kha a lo cang i nunning thar kha ai thok cang e. Tuchun na nun kha hmanthlak bantukin van zoh hmanh. Video bantukin van mi piah ve hmanh. Khi zu ṭhan taktak na tuah maw? Zu ṭhan na tuahmi a um maw? Cucu Khrihfa nun ah a biapi tukmi si. Ka, ka, ka hrin ṭhannak kum nga si cang le kum hra si cang le ti kha si lo. Nihin zong ah na tuah khawh cu khi khi. Nihin zong ah dawhaw a hlun kha na tlaihchan khawh cu. Nun hlun vailamtahnak ah nun hlun cu ka thah cang tiah Bawipa nih a ti nain nangmah nun ah khan thah hau ve cu. Nangmah nun le keimah nun ah dawh a tak in a langh ve hau cu. Nun hlun a thihnak kha vailam cung i nun hlun a kan thahpiakmi kha nangmah le keimah nun ah dawh a tak in a langh ve hau cu. A langh tawn lo caah dawh lih kan chim ṭhan lengmang nak kha si cu. A langh ṭhan lo caah dawh thil ṭhalo kan tuah ṭhan lengmang nak si cu. Kai tel ve cu, kai tel ve cu. Nai tel tawn ve cu, van i ruat hmanh. Zeira, true repentance timi sual ngaihchihnak taktak cu zu ṭhan tuah a si timi kha kan fian hrimhrim a hau. Amen. Amen. Amen kan ti kho ma? Amen. Si Khrihfa nun kan timi ahcun sual ngaihchihnak taktak timi kirtaknak, kaltaknak, hlawtnak kha biapi tuk. Zeidah ai hlaw lengmang? Nikum nakin tukum ah ai hlaw deuhmi cu nun hlun zia kha si. Nikum nakin tukum ah nai chap deuhmi, kai chap deuhmi cu nun thar zia kha si. Nikum ah ngaihthiamnak a nei kho lo tukmi kha tukum ah cun ngaihthiamnak na van ngei pah cang. Nikum i ai toidor kho lomi kha tukum ah cun toidornak chungah na hung lut ciahmah cang. Nikum i a lungsau kho lomi kha tukum ah cun a lung lungsaumi an hung cang deuh cang. Nikum ah cun nan nu pa nan i si lengmang tukum ah cun nan i sik ning a zia deuh cang. Kha pawl kha Pathian Fapa Jesuh kan zumhnak nih a uk i Thiang Thlarau nih nifate in a tongh a tongh lengmang kha touch an ti i Thiang Thlarau nih a kan tongh piak lengmang kha a biapi tukmi si. Amen. Cahcun daw Paul nih Thlarau he hawikomhnak nan nei maw ti cu. Thlarau he hawikomhnak nan nei maw? Nikum a donghnak zan ah khan kan piah cang hna le sinain thaizan ah kan piah rih te hna lai. Thlalang khuat in a nakmi kan rawn i ti a rangmi kan thlennak kha nan i chingcheh lai dah tiah ka ruah. Thiang Thlarau nih kan nun Jesuh Khrih chung i a nungmi nangmah nun le keimah nun kha Thiang Thlarau nih zeitindah a thlen, zeitindah a thenhhlimh timi te kha a biapi tukmi si. Zan khat ah hin a kan thenh kho lo cu. Zan khat ah hin na thiang kho lo. Zan khat ah hin kan thiang dih kho lo. Zan khat ah thian dih khawh a si lo Khrihfa nun cu. Nun hlun kan timi hi mihrokhrawl tuk si. Kan pawng te a um kan chung ah a ummi si le caan na pek ahcun vikvak a lu tho ṭhan lai. Nun hlun khi nan ka zumh lo ahcun tuzaan hin caan va pe hmanh a duh tawk in kai manh lo ti um lo anih cu caan na pek paoh ahcun vikvak a ti peng lai. Nun hlun cu kan chungah um pengmi ready in zuan hnawhtu dirhmun a si. Cucaah cun thlarau nun nih nun tharnak nih kha nun kha heh chat tiah nifa tein a tei ve hau kan tinak a si. Amen. Kha nun ah khan a biapi bikmi Nuntharnak aan petu pa he hawikomhnak na neih kha si. Sapahu le Khrihfabu nih nan ka sawm i Chicago area ummi nan si. I thawh riangmang ning law Dallas lei ah zuang ning law nan sin hi ka phan ko hnga maw? Phan kho lai lo. Chicago area i ummi nih nan ka sawm caah khan kai timh vemi cu Chicago lei i hong phanh kha si ve. Keimah duhnak si ti maw si lo nanmah i nan ka sawm ning khan ka zulh ve hau. Amen ka pek hnu ahcun ah an duh le ve an ka sawm le amen ka pe ko nain keimah duh paoh kal ning tiah Dallas in Florida in khin DC in vai hel thuahmah ning lo sullam nei nga maw nei lai lo cu bantuk te cu si Khrihfa nun nangmah duh paoh in na nung kho lo Khrihfa nun nangmah le keimah duh ning paoh kan nung kho lo zeicah Bawipa Jesuh pei ka khamhtu le ka Bawipa tiah kan co cang cu Amen kan pek cang cu te. Jesuh Khrih pei amen kan pek cang cu Jesuh Khrih amen na pek hnu ahcun amah duh ning in kan nun ve na nun ve kha hau. Amah sinah amah lam ah amah duh ning in kan kal i kan ṭhut i kan dir i kan ei kan din ve kha hau. Ah, ka hrin ṭhan cang le Jesuh cu ka zumh ko cang le Bawipa ka cohlan ko cang le a tangmi cu keimah duh ning pawn ka nung lai tiah a ngah lo. A ngah lo. Amen na pek cangmi kha na nunpi hrimhrim ka nunpi hrimhrim a hau. Cucaah cun pei amah duhnak kan kawl hmasat kha biapi tuk cu. Matthai ngan paruk hme 33 ahcun zeiti kha Pathian pennak kha le a duhnak kha hmasa bik ah kawl law thil dang vialte zong kha an ra dih ko lai an pek dih ko hna lai ti. Hallelujah. Khatluk bia ṭha um lo. Vawlei cungah khatluk kha bantuk bia ṭha um lo. Vawlei cungah va kawl hmanh u khatluk bia ṭha um ti lo. Aho thil vialte an pek ko hna lai a titu kha dah a si? Bawipa a si. Nangmah le keimah kan si bal maw? Si bal hlah. Nangmah le keimah kha nanmah tein nan cawl lai le nanmah tein fimnak nan kawl lai le nanmah tein nan thiam lai le nan rum lai le nan cak lai le a ti bal lo. Pathian pennak kha pakhatnak ah chia law pakhatnak ah kawl u law thil dang vialte cu an pek ko hna lai. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun cu amah pennak kawl timi cu nikhat nifate na thok lai. Nikhat kan nunnak in khin kan thok lai. Amen. Nihin na nunnak te hi a biapi tuk. Nizan i na tuahmi kha zeitluk hmanh in ṭha seh law, nizan i kan tuahmi kha zeitluk hmanh in chia seh law, a ra kho ti maw? Ra kho ti lo. Zeitluk i kan i lawmh zongah kan phan kho ti lo. Zeitluk i kan ngaihchiat zongah a ra ti lai lo. Thaizing ti le thaizing kong ai porhlaw hlah u ti. Zeicahtiah cun thaizing nih zeidah a chuahpi lai ti ahohmanh minung sining nih kan thei kho lo. Cacun nihin te hi a biapi tuk a ti. Khamhnak kong zongah nihin te hi a biapi tuk ti. Nihin hi khamhnak ni a si ti cu. Vawlei cungah mi van ṭha bak i ka chiah ve mi cu vailam cung i khamhmi pa kha si. Tuanbia nih kan chim ning ahcun tita ti si rua. Hla zong an rak phuah kan ngakchiat lio ahcun na dawtmi tita bantuk khan an ti. Ani cu vawlei lam lo bak in a A choi colh kha cunglei ah. Nihin atu caan tiang tiah a timi ah khan tita bantuk zong kha ai tel dih. Bantuk kha nangmah le keimah kan chim kho lo. Ka tu ka chim cuahmah zong han ka thi kho cu te. Tu na ṭhut cuahmah zong han na thi kho ve ko cu te. Tuzan na lawipa zong na thi kho ka thi kho ve. Thaizing hi kan kan phan lai maw phan lai lo timi hi aho hmanh nih kan chim khawhmi si lo. Zeiin dah kan nun? Thaizing ah cu ka tuah lai, hmaizarh ah cu ka tuah lai, hmai kum ah cu ka tuah lai kan ti lengmang mi khi minung nih khua khang ko tiah Bawipa nih a kan ti ve mi khi si khua kan khan ve sinain a donghnak biangeitu cu keimah ka si ti. Cucaah cun amah bia, amah donghnak ngeitu pa kan pek chih kha biapi tuk. Zeitluk i program ṭha kan neih zongah Bawipa nangmah kut ah kan pek. Minung khuakhannak lawng na rin ahcun pakpalawng si lai caah nangmah kut ah kan pek tiah kan ti pengmi kha a rak biapi tuk. Cu chung te cun ummi kan si caah nihin te he biapi. Nihin biapi tuk. Nihin Bawipa hmai na kun maw? Bawipa hmai nihin ah hin kan kun maw? Caan kan neih lo tuk caah Bawipa hmai kun kha kan hrial sual maw? Kan lanhtak sual maw? Kan skip sual maw? Skip ding si lai lo. Lanhtak ding si lai lo. Tuchun in nihin i na, na nunnak ka nunnak a biapi cemmi cu Bawipa si. Nihin i na nunnak ka nunnak a biapi cemmi cu Bawipa he i hawikomh kha si. Bawipa he ṭhutṭi kha si. Bawipa he eiṭi kha si. Bawipa he cawlcanghṭi kha si. Khakha pumpak biakṭheng tiah kan ti lengmang mi nikum zongah kan cawnpiak cangmi hna kha ka kip hmun kip ka phanhnak poah Bawipa thawngin ka cawnpiak pengmi hna si ve. Raithawinak nangmah le nangmah nai pek i Bawipa hmai ah nai apmi kai apmi kha a rak biapi tuk. Biapi tak. Cu bantuk tluk tein cun hi a bia a bia rawl na eimi hi biapi tuk. Genesis a ngan pahnih hme pasarih ahcun Pathian nih tlak kha a lak i mipa a ser i nunnak thaw kha a pek i a nungmi ah a hung cang e. Timote kuat nih a ngan pa thum hlei ruk ahcun zeiti Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si ti. Nangmah le hi bia lawng hi dakaw Pathian nih thaw nunnak thaw a kan pekmi si cu. Nangmah le keimah lawng hi dakaw cung bik ah Bawipa nih a kan chiah i a bia a ei kho ding an chiah cu. Vok khi va pe hna u zeitindah an ei lai? Ar khi va pe hna hmanh u zeitindah an ei lai? Saṭil pawl khi va pe hna u ahohmanh nih an ei lai lo. Nangmah le keimah a muisam keng in sermi nunnak thaw pekmi ca sermi Pathian bia a si. Amen. Tuzan zongah kan pastor pan i rel kha. Na bia cu ka ke caah mei-inn a si. Ka lam ah ceunak a si. Hi Pathian bia kha mei ceu ah nai ken lo ahcun na thlarau lam cu a mui tinak kan thlarau lam cu mui tup ah kan kal i kan i chuih kan i pah tinak si cu. Atu ah Mary pa hi van fial ning law mei van hmit dih tuah ti ning law mui tuk lai. Kei zong hin nan ka hmu lai lo. Kei zong nan kan hmu hna lai lo. Cu bu ahcun hika hin duh tawk in vang tek na ku ti si law kan i chuih kan i pah dih lai. Nan biakinn nan bai hat cang caah hin hika hin nan kal kho men lai nain a thei lomi pawl cu kan i pah viar lai. Thlarau ram hmanthlak cu kha si. Na bia cu ka ke caah mei-inn a si ti. Nifate kan kalnak a bia kha kan mei-inn, a bia kha kan ceunak, kan kehlannak, ka lamthluan ah ceunak khi ka nunnak chung vialte ka thih hlan lo nangmah sin i ka um hlan lo ka kalnak lamthluan vialte a ka ceuhtu cu na bia si ti. Nikum zongah ka chim nan i chingchiah dak maw? Nikhat caang khat ka ti kha. Nikhat caang khat. Pathian bia nikhat caang khat te na rel i Thiang Thlarau bawmhnak he thla na cam i caang khat te na relmi kha na nunnak lamthluan a rak in petu na ruk na nunnak lamthluan kan nunnak lamthluan a kan ceutertu cu si. Genesis in biathlam tiang khi rel hmanh law vawleicung i kan tonmi vialte ai tel dih. Vawleicung i kan tonmi vialte hi ai tel dih hi chungah hin. Zei bantuk i technology a sang ti an timi zong khi hi chungah hin a rak um dih ko e Bawipa bia hi. Amin thangṭhat in um ko seh. Kan ram buainak kong zong ah hin Pathian bia hi am amru bak si ko. Kei zong ka Facebook ah hin nikhat voi khat in ka thlah lengmang le relmi zong um lai rel lo zong cun um lai nain a pui lo. A nungmi Pathian bia in kan ram ca thla kan cam peng kha a biapi tuk ti kha a ka hmuhter ca. Pathian bia nikhat caang khat te si cu. Caang hnih kha na rel lo zong a poi lo cu. Caang khat te kha amah sin bawmhnak hal buin Thiang Thlarau bawmhnak hal buin kan rel peng kha a rak biapi taktak. Cuti na rel tikah na lamthluan kha sorry. Cuti kan rel tikah kan lamthluan a ceu. A ceu le ceu lo kha nikum in tukum tiang nikhat caang khat relmi cun nan theih lai. Nan rel lo tu ahcun voi a tlawmpal te cu thei deuh lo cu nan si men lai nan ti ko. A poi lo. Tuzan tiang kan nun caah hin Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan tu in kan thok ve lai. Amen. Nizan cu nizan ta zong kha a dih cang kan ti kha. Nizan i kan rel lomi zong cu a dih cang. Nizan i thla kan cam lomi zong dih cang. Nizan i Bawipa hmai kan kun lomi zong a dih cang. A kan ngaihthiam i a kan zaangfahnak in a vel in nihin tiang a kan nunpi caah hin nihin thok tu in cun nikhat caang khat kha na thok ve lai. Amen. Nikhat caang khat kha thok ve ko. Deuteronomy ngan pariat pathum ah zei ti kha ka bia hi thaw bik si lai ti. Mathai ngan pali hme pali zong ah zei ti kha ka ka Pathian bia hi minung hi rawl lawng an nung lo mansal Pathian bia hi an nunnak si lai ti. Kan thlarau nunnak cu Pathian bia phi si cu. Kan thlarau rawl thaw bik kan paw khimnak cu Pathian bia si. Nihin ah nan kut in thlirter hna ning law nan chim lai mi a fiang ko mi zei si. Nihin ah rawl na ei maw? Oh, ka ei. Rawl kan ei te. Zei ruang dah rawl kan ei? Hi na takpum hi nungdam seh, ngandam seh, thazaang nei seh, ṭhawng seh, cak seh, a pennak ca ṭhawng seh a tinak si. Cu bantukin na thlarau nunnak zongah rawl thaw na ei kha a biapi tuk. Cu a rawl thaw cu kan Pathian bia hi a si. Amen. Pathian bia si cu. Efesa ngan pasarih Efesa ngan paruk hlei sarih ahcun kan vainam ca Pathian bia ti. Satan kan teinak zong hi hi Pathian bia si cu. Mathai ngan pali chungah cun kan Bawipa Jesuh le Satan an i tonnak kan hmuh i Satan nih zeidah ti kha a tukforh. Zei in dah a tukforh? Pathian bia in dawh a tukforh cu Satan. Thiam ngai cu. Pathian bia in dawh a lak le Pathian bia pei cutin um ko kha cutin um ko kha. Bawipa nih hriamnam dang a la ve maw? A la lo. Amah Pathian bia lila in khan Satan kha teina. Bawipa nih hriam dang hriam dang a hmang lo. Hriamnam dang a la lo. Hriam dang kha Satan teinak a hmang lo. Nang le kei zong Satan teinak cun hi kan hman ding si. Amen. Hi hi a biapi tuk. Cacun ni khat caang khat te kha rawl zong na ei nak ah a cang, meiceu nai putnak zong a cang, rawl thaw bik zong na einak cang hi hriamnam ṭha bik nai tlaihnak zong ah cang cu. A bia zeitluk in dah tukforhnak kan teinak zong Salm 119 ah zeiti kha mino hna nih an teinak tukforhnak an teinak cu na bia a si ti. Sual kan teinak zong hi na bia a si ti. A dang va rel lo in Salm 119 khi va rel hmanh u. A hme cu 175 hrawng um i rel hmanh u. Pathian bia a sunlawi ning, a thlum ning, a chim ning te i a si ning, na nunnak ka nunnak a hei zei kan ti lai, a hei thlen ning le chunglei in ti hi a hei merh ning khi khuaruahhar a si u le nau. Amen. Pathian bia Bible ca a nei lomi nan um lai lo. Nan neih lo ahcun nan i cawk lai. Cawk awk tampi ko. Cun thar tuk in nan chia fawn lai lo. Kau lai thlaruk chung hna ve hi ai seng peng ahcun na rel lo tinak si cu si lo mei. Thlaruk chung hna a phaw hi thiang tuk in na tuah peng rih si ahcun na rel lo na tawng tham lo tinak si. Tawng tham lo cu si lo mei. Tawng tham lo. Pathian bia cu rel ding ah si hnawm ko seh duh le rin u heh va rin u nan relmi paoh kha va rin u cu ni a ka rel ti hmanh khi a kam ah khin ṭial u kei zong ka hmang lengmang a hnu i kan van zoh ṭhan tikah oh kha ni a pei ka rak rel cang hi timi nih khin thazaang a kan pek hoi cu Zingchiar te na rel i thar tuk i a um peng ahcun nai chingchiah lo zong kha a har lai chingchiah a har lai cu na rak rel cia si ahcun thazaang an pek lai. Cun Pathian bia kan hriamnam ṭha bik, kan meiceu, kan rawl thaw bik, kan sualnak tukforhnak a kan teipiaktu ṭhawnnak Jesuh Khrih kong Pathian kong Thiang Thlarau kong tling tein a kan chiahpiaktu hi vawlei nun a kan cawnpiak dihtu van nun kan phanh lai dingmi khua le ram kong zong a zatawk a kan chimtu sui in ṭamh dingmi sui le ngun lawng tein Biathlam 21 hna khi va rel hmanh 21 22 Van Jerusalem thar cu zeiti kha a kalnak lam hmanh kha sui thiang a si lai ti cu. Hi tuak hmanh sui thiang a dok in kal te lai cu. Hi kan cun vawlei lam ah cun phundang phundang lam kan Lairam hna cun kan lam a chia tuk rih. Sihmanhsehlaw khi ka cun nikhat khat kan phanh tikah cun sui thiang cungah kan kal te lai. Cu kong zong cu pei kan a kan chimh cu. Hallelujah. Kha vialte kha na ei deuhdeuh nikhat ah caang khat te na ei ahcun thazaang na ngah peng lai cu te. Hika zeitluk hmanh in na har zong si lo, o nikhat khat cu tin khi ka cuanh bu zong in khin pei na kal khawh lai cu. Mah le mah ai thatmi hna khi American cu hlathlai he an huam ngai i hlathlai bu nih an hlat tikah hin zeidah an hmuh ti ahcun mah le mah ai thatmi hna khi vulei cung an nun lawng hi an ruah i vulei cung an nun ah hin an lung a rawk tuk i Hi nunnak hi keimah tein kai lak a si ahcun hi harnak vialte in hin voi ka luat lai tiah an ruah sual caah a si. Cucaah cun mah le mah nunnak an i la. Pathian bia ṭha tein rak rel hna sehlaw thih hnu nun zong a um ti hi fiang hna sehlaw thih hnu nun zong ah hin hmun hnih ah kal khawh a si ti hi fiang hna sehlaw Hmunkhat cu ṭih a nung tuk i zungzal in hrum ainak si ti hi fiang hna sehlaw an i that ngam lai lo. Zeicah Pathian bia an hriamnam ṭha bik, an rawl thaw bik, an ceunak an rak hman lo caah a si. Nangmah le keimah zong kan si kho ko. Hi Pathian bia a bianung hi zei kan rel lo ahcun a thaw chuah hnawhmi nangmah le keimah nih a thaw chuah hnawhmi a bia kan rel ve lo ahcun, kan daithlanh ahcun, zei kan rel lo ahcun a ping a pang kan su kho peng. Cunglei na pa he raithawinak in biakṭheng na hunmi kha hi a bia hin na kemh chih hau. Amen. Hi a bia hin kan kemh chih i biatak tein nunnak kan hman kha a biapi tuk u le nau. Kha kha nunnak ah khan a ping a pang kan suk caan tampi um. Kum khat chung na nunnak kum khat ka ti lengmang te ni kum kan tlawn hna tu kum mu kha kha ka hei tahchunh bia si le kum khat na nunnak kha zoh hmanh a ping a pang na suk caan tampi um ko lai. Kei zong a ping pang ka suk caan tampi um. Lam lam ṭha ka zawh ko rua ka ti le lam thlang hna ka rak tla diam ko. Kai chuih rua lo ka ti le ka rak i chuih ko. Ka cak ngai rua ka ti lio khan ka rak der ngai ko. Kha tikah zeidah kan tuah lai? Bawipa sinah kan kir ṭhan lai. Amen. Bawipa sinah kan kir ṭhan lai. Nan sin zong ka chim rua ka ti. Tarpa le a tupa bia ni ruah le tarpa a inn hnulei ah khin tibual tidil pakhat a um le khuk tiang te a thukmi khi. A tupa nih a halmi cu ka pu na tibual ah khin na tikhur ah khin tlak khawh a si maw ti. Tlak i va thih khawh a si maw ti khi a chim duhnak si. Thil pahnih um e ti. Khuk tiang te si ko nain khuk tiang khin na va bawh i na va bawh thai ahcun na thi ko lai ti. Asinain khi khuk tiang te khi dak tiang na va pal i na chuah ṭhan ahcun zeihmanh thihnak ding um lo ee ti. Cu nih cun a ka cawnpiakmi a mak tuk ka ti. Kan Khrihfa nun hi a kan cawnpiak cu. A ping a pang kan suk tikah khan nai chuih sual tikah khan nai chuihnak khan va ṭhu thai hlah. Na tluk tikah na tluknak khan va ṭhu thai hlah, va tlu thai hlah. Nai tenghnak ah khan nai tenghnak khan ah kai teng le um law law ko ning tiah a ngah lo. Nai teng a si ahcun na tho ṭhan lai. Nai chuih ahcun chuih lo dingin nai tim ṭhan lai. A ping a pang na suk ahcun lam hmaan ah na kir ṭhan lai. Cucu Bawipa he kan duhmi si. Hallelujah. Johan kuat khat a ngan pakhat hme pakua zeiti kha. Pathian sinah nan sualnak cu nan phuan hna ahcun anih cu zumhtlakmi Pathian a si caah a biakam ning tein an ngaihthiam hna lai i an thenhpiak hna lai ti. Hallelujah. Tuzarh i nai sutnak kha Bawipa sinah na kirpi ṭhan tikah cun hmaizarh ahcun nai sut ti lo hrimhrim. Zarh nawl ahcun nai sut ti lo hrimhrim. Amen. Na puṭhing zia cu kha khan a van in fuh ṭhan lai i kha i nai ding, kha i na tluk ṭhannak ding, kha i na vaivuanh ṭhannak ding kha ai tim lai. Kha tikah khan Bawipa min in na kir ṭhan lengmang lai. Amen. Khakha Khrihfa nun Ngah ti ma? Ngah ti ru la. Eh. Khi hna pahnih khi chim ka duh. Kehlei kap khi holo dah an si kha. Fapa tlau pa hmanthlak si. Kehlei kap khi mu. Kehlei kap khi fapa tlau pa hmanthlak. Luka a ngan 15 kan hmuhmi si. Luka ngan 15 kan hmuh. Fapa tlau pa kha a tlau. Sihmanhsehlaw a tlaunak ah khan a va ṭhu thai maw? Ṭhu thai lo. Khoika dah hung kir ṭhan? A pa inn ah hung kir ṭhan. Fapa tlau pa bantuk khin na tlau kho ve. Fapa tlau pa bantuk in nai chuih kho, nai pah kho, kan i pah kho. Hmanhsehlaw Bawipa nih zeiti nan kir ṭhan kha a biapi tuk ee ti. Kan kir ṭhan kha a biapi tuk. A pa sin a hung kir tikah fapa tlau pa kha zeitindah ti a pa nih a rak sik si ko lo ma kha a si maw? A si lo. A rak cohlan i a rak kuh i puan ṭhap ṭha hna a rak eihpiak hna i zeidah a tuahpiak kha puai lehlam a tuahpiak cu. Puai a tuahpiak. A tlangkawmmi te kha zoh u law ca cun sual chirnak he a hung kirmi pakhat ruangah hin cunglei ah vanmi hna an i lawm ti. Vancung ah lawmhnak a um e ti. Vancung ah a thong sang in an kut an beng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khi thlarau pakhat khi a biapi tuk ti. Nangmah le keimah thlarau hi a biapi tuk u le nau hna. Nangmah le keimah tlau lai hi a siang hrimhrim lo Bawipa nih hin. Nihin ah hin fapa tlau pa bantuk in tlau lomi kan si men lai nain kan derthawmnak thlarau lei i kan derthawmnak tampi lai kha chungin kan kir ṭhan kha biapi tuk lai. Amen. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu thlarau lei i na vaivuanhnak in na kir ṭhan kha ka kir ṭhan kha biapi tuk. Zeitluk i kan cawl kan canghnak ah thlarau le kan der, kan vaivuan, kan rocar kan ti zong kan kir ṭhan kha biapi tuk. Hallelujah. Nan pawngkam kha van chim ta hna na kir ṭhan kha a biapi tuk tiah. Thlarau lei kan kir ṭhan kha a biapi tuk. Zakia oh khatte a upa kha zeitindah um kha a pa inn i um pengmi pa kha zeitindah um a thinhang cu fa upa hi kan tam tuk cu lai Laimi Khrihfabu ah hin te fa upa pawl hi kan tam tuk cu fa upa hi kan kir hau ve cu Biakinn ah kan i khawm peng le biakinn ah kan lut kan chuak peng nain fa upa pawl hi kan kir hauhmi tampi um ve. A zei set ti cu ka chim kho lai lo nan nunnak cio check hmanh u. Biakinn hmaan te a rami pawl vialte hi fa upa dirhmun dirmi kan si. Kha vialte kha thlarau lei ah kan dernak kha rak i check hmanh u. Vancung kan pa mawhchiat si lai lo. Fapa tlau pa bantuk a kirmi kan naupa bantuk kha mawhchiat si lai lo. Nangmah te kha ka pa na inn ah ka um i zeidah ka bau rih? Na ka pa na inn ah ka um ko nain ka baumi a um sual maw? Nangmah duh lo ning i ka tuahmi, ka ruahmi, ka cawlcangmi um sual maw tiah fa upa pawl nih confess kan tuah ve i Bawipa hmai kan kir kha biapi tuk. Pathumnak ah Luka ngan 19 aho kong dah si Zakia kong a si. Zakia. Zakia cu kan theih bantukin vei si. Ngunkhuai khawl si. Kha lio ngunkhuai khawl cu Judah mi nih an huat hna. Zei ruangah tiah cun Rom cozah a uktu he an i, an i komh caah a si. Rom cozah uktu hna aiawh in ngunkhuai a khawlmi an si. Ngunkhuai in kholh tikah Rom nih fang hran va khawl hna un ti tikah annih nih fang 20 in an kholh hna. Fang 20 in an kholh hna i fang hra kha anmah zal chungah an i sanh i Rom kha fang hra an pek hna. A thli tein kan tuah ti an thei ko nain an ti ko nain an theih dih hna. Cucaah cun ngunkhuai khawl pawl cu Farasi cawnpiaknak zong in dah um hell mei a alh ṭhattertu tiah an ti hna. Ngunkhuai khawl pawl le hlawhhlang nu cu hell mei alh ṭhattertu ti an si. Aa ngaichih kho ding rumra khan an ruahmi hna an si lo annih kha. Cun aa ngaichih ding zong ah khin an chia hna lo annih kha. Cutluk i an huatmi Zakia rak si. Miniam te si an ti hoi le huat a tlai khun lai cu hi. Mi hnulei ah um le Jesuh hmuh zong kha an donh ti si ka mu mizapi nih cu tluk i niam mi si. Hi pa hi a nunnak ah Jesuh kong hi tampi a rak theih lai i cun a nun zong hi a ngaingai ti ahcun a huat cang lai tiah ka zumh. Zakia hi amah lam ai hua cang lai. A miphun zong nih an huat, Rom zong nih khan zei an rel hlei lo. Kha dirhmun in khan minung fa Bawi Jesuh tal hi va zoh ning law, Bawi Jesuh tal hi va cuan ning law, Bawi Jesuh sin tal hin zeital a um hnga maw ti kha thawngpang a theihnak khan a ra lai ti cu a fiang. Zeicahtiah cun mi nih an phenh dih i a zoh a hmuh khawh lo tikah khoika dah kal? Zapi cu hnulei ah kan ngal lai cu ah a cu rumro cu ah mi nih an ka phenh le zei ti awk ṭha lo. Kanmah le kanmah khi solhphelh kan i chim lai le inn ah kan lawi diam hnga. Anih cu a lawi lo. Thingkung ah rak kai cu. Thingkung a kai ah khan an nih sawh lai ning hi khuaruah cu khi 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 misual pa khi an ti lai cu a min hmanh an au lai lo misual pa khi an ti lai. Zeicah a hun fian ko mi cu Bawipa nih dawh thingkung tang phanh ah Zakia hung ṭum tuah nihin ah na inn ah ka tlung lai ti cu. Kha khan an kut an bengh piak maw kha zapi nih khan bengh piak hlah zei in ti an ing pe puang kha kha misual pa inn ah zeitindah a tlun zia hi tluk i misual pa inn ah cun a va tlun tiah pe an ti lehlam kha Bawipa nih zei ti kha Bawipa nih confession a tuahnak vialte a theih dih hnuah amah zong hi Abraham fapa a si. Mi fapa keimah hrimhrim hi a tlaumi kawl awkah pei ka rat cu ti. Hallelujah. Zakia dirhmun kan dir caan hi tampi cu ula nau hna. Zakia dirhmun i kan dir caan hi tampi cu. Zakia dirhmun ah le Zakia sin i kan cawn dingmi cu Jesuh tonnak ding, Jesuh he hawikomh khawhnak ding, Jesuh he i sengh ṭhan ding ding ahcun ningzah mualpho zong hi kan inn hau ti hi si. Kannih cu kan i ngalh dawh voi tampi cu ol tuk cu. Pastor nih voikhat kan sik hna le dawh nan ngalh cu aw. Pastor nih dawh zeiti maw te nan konglam kha kan thei lo nain kan phungchimnak ai tel le nan cucu nanmah kuih in nan rak i kuih le nan i pumh ti lo cu aw. Si lo cu. Zeitindah Jesuh he cun nan i ton khawh lai cutin cun? Zeitindah Jesuh he cun kan i ton khawh lai? Jesuh he kan i hawikomhnak cu zeitindah a feh khawh lai? Zakia khi zoh u. Zeitluk in dah ningzah rak tuar lai? Sihmanhsehlaw ai thleng bak cu te. Ai thleng bak le zeiti kha dir le ka hlenmi hna num ahcun letli in ka cham hna lai ti. A hlenmi hna cun tor lai cu a fiang ko cu. Letli in ka cham lai ti. Misifak kha ka ngeihchun mi te i hnarcheu ka pek hna lai ti. Hallelujah. A biakamnak kha a thi tiang a zulh ko lai tiah ka zumh ko. A zulh ti a ṭial cu ai ṭial lo mu Bible ca. Sinain Jesuh a tong cangmi nun nih khatluk i a tongh cangmi nun nih khan cun thih tiang zulh ko lai. Nang le kei zong hi thih tiang pei si cu u le nau hna. Thih tiang pei si cu. Nihin in na peh lai dingmi ah hin kum hra kan nun zong le kum 20 kan nun zong le kum 100 kan nun zong le kan thih tiang hrimhrim kha zumhtlak tein Bawipa sinah kan i sengh ve kha ha. Stick together an ti si lo mei? Kan i sengh ve hau cu. Bawipa he kan i sengh kha a biapi tuk cu. American ram i a nungmi vialte hi Bawipa he kan i sengh he biapi tuk cu. Kan Laimi dihlak Bawipa he kan i sengh he biapi tuk cu tuah hin. Bawipa he kan i sengh lawnglawng ah hin zeipaoh kan tuah kho lai. Amen. Bawipa he kan i sengh lawnglawng ah hin ral zong kan tei khawh lai cu. Bawipa he kan i sengh lawnglawng ah hin dawh kan Satan zong hi kan tei khawh lai cu. Pumpak kan ral zong kan tei lai, innchungkhar kan ral zong kan tei lai, kan Khrihfabu ral zong kan tei lai, kan miphun ral zong kan tei lai. Lenglei ral seh, chunglei ral seh, kan tei hna lai. Zeidah herh? Bawipa he i seng peng kha hau. Amen. Zakia bantukin Bawipa kan fuh peng kha hau. Khi Fapa tlau pa bantukin Bawipa kan fuh peng kha hau. Fa upa bantukin Bawipa sinah confession kan tuah kha hau. Kan nunnak kha zu ṭhan kan tuah i nifate in zu ṭhan in kan kal kha a biapi tuk. Cucu pei Paul nih Filipi khuami hna a challenge mi hna si cu. Tuzan zong ah hin Pathian bian challenge tuah kan duh ni hna si. Jesuh Khrih chung na nunnak nih an ṭhawnter maw? Thlarau he hawikomhnak te na nei maw? An ṭhawnter deuh lo tiah na ruah ahcun nihin hi thok caan a si. Thlarau he hawikomhnak ka bau deuh rua ti na ruah ahcun tuzan hi thok caan a si. Amen. Khakha kha kan muru a si. Cucu pei Jesuh ka zum kan timi Khrihfa nun nih a kan cawnpiak lengmang mi cu si cu. Cucu tuzan i kan thawngṭha sehlaw kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Donghnak ah apnak kan van tuah ta lai i sa kha khon kan vei te lai ma na hong kai ti lai. Okay. Si ahcun kan zapi tein kan dir lai i tuzan cu mah le umnak cio kan dir ko si law kan dihlak in kan i ap lai. Thlarau lei i kan dernak kha Bawipa sinah kan phuan lai i Bawipa tuzan ah ka hong kir ṭhan. Jesuh Khrih hnu ka zulhnak ah hin a ping a pang ka lamhnak tam tuk ka der tuk cang. Tuzan ah hong ka cohlang. Tutan crusade zong ah hin thazaang ka pe. Thiang nangmah kan sawm. Nangmah nih ka umpi. Nangmah nih ka sersiam. Ka thlalang hmai hna hi na revival nangmah he lawmhnak kan hmuh ah cang seh tiah kan i ap hna lai i keimah donghnak thlacamnak le thluachuah peknak in kan caan kan dihter lai. Kan zapi tein thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah. Na min cu thangṭhat in um ko seh. Pa na dawtnak le na velngeihnak a lianngan caah hin Pa kai lawm. Zeizong te hi nangmah kut ah ka pek i Pa nangmah la lamhruainak thlarau lei ah ka dernak vialte tuzan ah ka phuan ṭhan i nangmah ka Pa na sinah ka kir ṭhan. Nangmah nih ka Pa na ka cohlan i ṭhawnnak na ka pek ti ka zumh caah kai lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Pa. Tuzan na hmaika i na fale hna pakhat cio zong hi Khrih chung i an nunnak ah hin a dermi an um sual kho men. Hnulei ah a pilmi an um sual kho men. Lam a pialmi an um sual kho men. An um sual ahcun ka pa tuzan hi an kir caan ah hmanter ko hna tiah thla ka cam. Pakhat cio hi ka pa kirter hna law nangmah ah ṭhawnnak an neih khawh nakhnga nangmah na min in ṭhawnnak an neih khawh nakhnga Khrih chung i an nunnak ah khan ṭhawnnak nih a tuam hna i Thiang Thlarau he hawikomhnak an neih i khuaruahhar in an nunnak ai sersiam i vawlei theih in na zuarmi hna na fanu na fapa an i can i khuaruahhar in nangmah pennak ca ṭhahnem santlai an si i an innchungkhar le an Khrihfabu le an miphun caah khuaruahhar na hmanmi hna canter hram ko hna tiah thla ka cam. Ka Pathian tuzan ah kan aunak, kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak kan ngaithiam ko. Na kan ngaihthiam ti zong kan zumh caah kai lawm na min kan thangṭhat. Tuzan Thiang Thlarau na kan telpi hrimhrim ti ka hmuh caah kai lawm. Pakhat cio hi leng ko hna. Thaizan zong caan ṭha kan pe rih. Nangmah nih ka pa, kan u kan nau hna a ruang tampi ruang a ra kho lomi zong van ratter rih hna law na bia hi a thar in kan ruah ṭhan nakhnga le Khrih ah ṭhawnnak kan neih ṭhan khawh cio nakhnga caan ṭha kan pe ko tiah na kut thiang ah kan ap. Tuzan i kan i apnak hi sullam neihter ko. Zakia ai apnak bantuk ah cang seh. Fapa tlau pa a kirnak hmanthlak bantuk a cang seh. Fapa upa ai chirnak, a lung a fiannak caan bantuk a cang ko seh law. Kan Pathian kan tuah tawnmi thil hlun kha dawi ti loin, zul ti loin hnulei ah kan i mer ṭhan i zu ṭhan kan tuah ṭhan i thil thar, nunnak thar na kan pekmi kan dawi zungzal i kan nunpi nakhnga na kut thiang kan i ap ṭhan a si. Kan cohlang law nangmah hmai ah rimhmui thaw bantuk ah kan canter ko. Na biakam bantukin na kan canter ti ka zumh caah kai lawm, na min thangṭhat si ko seh. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak le umpinak cu a tlang thiang ah a rami u le nau kan dihlak cungah siseh, hi thawngṭha lamhlat lamnai ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cin ko seh. Amen.